Mabait si Katkat. Eto. Hi, Katkat. Dahil mabait si Katkat, meron akong ibibigay sa'yo, Kat. I-open muna natin, ha? Oops. Wait a minute. Wait a minute. Ito na. Teka, wait lang. Wait. Usog ka muna doon. Dito. Sige. Teka, wait a minute. Ayan. Yummy. Yummy man yan eh. Yummy, oh. Yummy. Up. Yan, ang treat ni Katkat. Oh, wait muna. Let's go. Slowly lang. Katkat, ha. Oops. Here lang. Sikit nga lang. Oh. Ano. Sikit nga lang. Naman na, Kat.